Oke, good people, bertemu lagi bersama saya Ali CL. Tentunya di sini saya akan membuat konten yang menarik di channel saya. Di sini saya akan membuat konten mukbang challenge. Lihat topping yang sudah tersedia di sini. Inilah yang akan dicampurkan dengan salah satu makanan di sini, yaitu pop mie yang sudah tersedia dari tadi. Di sini saya tidak sendirian untuk melakukan mukbang challenge ini. Tentunya saya akan ditemani oleh rekan saya, dua rekan sejoli ini. Yuk kita panggil bersama-sama. Oke, good people, ini dia. Nah, ini dia teman-teman saya yang tentunya akan ikuti challenge mukbang ini. Oke. Di sini di sebelah kiri saya ada bersama Om Oda. Halo, siapa dong? Siapa? Halo good people. Iya. Di sini juga saya ditemani oleh Adudu. Lihat Adudu, subscriber saya. Halo guys. Iya, bagus. Nah, saya akan memberi penjelasan untuk kalian berdua. Di sini saya akan mukbang challenge namanya, oke? Di sini sudah tersedia kertas yang sudah ditulis oleh saya. Siapa yang muncul nama apapun itu namanya yang ada di meja ini harus dicampuri dengan mie-nya. Mie kamu dan mie kamu, oke? Siap. Oke, siap. Siapa dulu yang mau mengotlok? Yuk kita Om Pipa aja ya. Oke. Om Pipa gambreng, gambreng. Kamu dulu Om Odak, silakan. Kotlok apa yang keluar Ya, salah lihat satu guys. makanan ini, oke? Ya, yuk kita buktikan apa yang pertama mencampuri mie-nya. Penasaran good people, sama saya juga gitu. Oh tidak, ini yang paling enak kalau pas untuk makan mie ditemani dengan telur. Oke, kita campuri telur. Lihat ini telur. Telur. Masuk. Allah. Jangan dulu dimakan. Bentar dulu. Harus semuanya terbagi rata. Kita bagian kita cuitan bagian kedua. Oke. Adudu. Ya, silakan Adudu. Adudu ini ngeyel, good people. Siapa? Oke, sudah keluar kertasnya. Apakah tulisannya yang enak-enak atau enggak ya? Aduh, kurang beruntung dicampuri dengan Oreo. Silakan Oreonya dibubukin dulu satu saja. Silakan bubuki ke mie-nya. Aduh, sekarang giliran saya good people. Aduh, penasaran nih. Makan ini guys. Ya, kita ya sudah keluar ini. Apakah apa yang enak, apa yang enggak, kita buka. Sosis. Akhirnya sosis good people. Kita campurin sosis ini enak dengan pop mie. Tumpah. Terlalu semangat itu Bung. Iya, oke. Kita Om Pipa lagi. Makanan yang berikutnya untuk dicampuri dengan pop mie. Om Pipa gambreng. Ya, lagi kamu Om Oda. Aduh. Ini yang pertama ya. Lempar bisa gak lempar? Nggak bisa. Harus kamu. Siap. Yo, silakan. Ya kita buktikan apa yang kedua untuk dicampur dengan kopinya Om Oda, saudara-saudara. Snack. Akhirnya snack. Ini di mana ini yang snack nih? Ya ini snack harus dicampuri dengan pop mie. Ya, coba saudara-saudara. Snack kita campuri. Siap.
Cukup, Oke, cukup. cukup. Sudah. Kita giliran kita lagi yang sweeten 1 2 3. Gak ya Yes, giliran terakhir. saya sekarang mah. Mudah-mudahan dapat yang enak lagi good people. Oke, kita kotlok. Oh. Kak, enggak Gugur, karena ini keluarnya 2. Harusnya ngambil 1. Iya. Aduh, mudah-mudahan dapat yang enak. Berdoa good dulu, people. Bung. Berdoa dulu, Bung. Siap, oke. Apakah yang keluar? Giliran saya dapat susu beruang. Ya gak apa-apa nih, itu namanya juga apa? Seru-seruan lah. Ya. Kita ini lihat akan dibuka. Oh, sudah dibuka, kita campuri itu. Semuanya. Oke. Sudah dicampuri. Kita giliran adu dulu. Silakan adu dulu. Siap. Ya, ayo cepat. Adu dulu, cepat. Adu dulu. Ya, ini sudah keluar kartunya, apa kertasnya. Apakah yang didapatkan untuk dicampuri yang kedua oleh Mie Adudu? Bon cabe. Semakin mantap, adu dulu. Mantap. Bikin ini Tambah lihat Oreo. cabe. Lihat ini kita Oreo tambah campurin. bon cabai makin Ya, mantap. sudah dicampurin. Amis pedas. Jangan dulu ya, sabar untuk mencicipinya, sabar. Kita kecok lagi. Yuk, giliran kamu. Gaung pipa. Oh, Om Pipa dulu, Om Pipa dulu. lebih adil. Om Pipa lebih gambreng. Ah, Aduh dulu yang mau. pertama. Kita sweeten yang kedua. Aku lagi yang kedua. Terakhir, guys. Iya, silakan ya. Sudah keluar kertasnya, apa yang dicampurin ketiga. C1000 good people. Ada Dudu mendapatkan C1000. Lihat ini. Aduh. Kita campurin. Bagaimana? Adu dulu habisinnya, Bung. Adu dulu. Amazing. Lihat. Ya, entar dulu, tahan. Nah, giliran siapa? Oh, aku. Bung dulu. Aku silakan kita potlok. Iya, sudah keluar. Apa yang keluar? Kecap manis. Kecap manis, akhirnya saya mendapatkan kecap manis. Giliran saya. Iya, silakan. Yang terakhir ini Yang ambil terakhir. aja. Iya, yang terakhir. Iya. Buka, Bung. Es Es krim. krim. Lagi-lagi ini mendapatkan yang enak-enak, ini Om Odak lagi-lagi. Aduh. Kita campurin es krim. Aduh. Ya. Banyak, guys. Terlalu banyak bisa purinya. Oke, ya bentar dulu, tunggu Kita dulu. review. Sekarang kita aduk-aduk dulu mie-nya masing-masing. Kita aduk-aduk dulu mie-nya masing-masing. Nah, ini persyaratannya siapa yang Review tidak dulu. menghabiskan mie-nya masing-masing akan akan mendapatkan hukuman. Penasaran Anda hukumannya apa? Penasaran dong. Penasaran? Penasaran. Ya. Saya tidak akan memberitahunya hukumannya apa, tapi harus menghabiskan ini dulu, oke? Yuk, kita habiskan dulu. Sekarang, dimulai dari sekarang. Wow, lihat good people ini. Ini sosis, tadi susu sama kecap saya dapatnya. Aduh. Bagaimana rasanya? Kalau mie saya rasanya itu kurang jelas ya. Kalau boleh tahu kamu tadi mendapatkan apa? Telur, snack, dan es krim. Ini sayangnya Ya. ada es krim yang menghalangi rasa mie ini. Kalau kamu tadi dapatnya apa? Oreo, Ya. bon cabe sama Iya. C1000. Iya. Ini saya tadi dapatnya sosis, kecap manis sama susu. Yuk cepat habiskan, siapa yang habis dan dikasih hukuman. Kepedesan aduh. Ya, cepat habiskan karena saya di sini memilih mie yang rasa pedas agar
sensasi ekstrimnya lebih menantang lagi. Bagi Anda good people yang sedang menonton ini, jangan ditiru. Ya, ini sangat berbahaya, jangan ditiru untuk melakukan challenge ini. Lihat keringat saya sudah keluar. Kita hajar lagi good people. Saya akan coba sama Oreo-nya. Ya, silakan. Ayo cepat, siapa yang habis? Kamu Ini. tadi makanan yang enak. Ini ada sedikit es krim yang menganjal di mulut. Dan rasanya sungguh luar biasa. Bagaimana guys. rasanya, Adudu? Menurut saya ini rasanya udah jelas banget. Ya. Ini rasa Oreo-nya ada, rasa sesriunya ada, perusnya juga ada. Loh, Parah ini. jangan sampai minum kalau tidak dihabiskan. Siapa yang habis pertama, dia harus ngasih hukuman sama yang dua ini atau saya. Terus hajar guys. Yo, siapa? Mie-nya lihat. Susu pakai mie, pakai sosis. Aduh, rasanya campur aduk. Tapi nikmat ngeunah. Ayo cepat habiskan. Gimana es krimnya enak gak? Boleh dicoba duduk. Silakan kalau ingin mencoba sama mie yang sama odak, silakan. Silakan duduk. Kan? Oke, Mau siap. coba. Bagaimana rasanya mie odak? Gak jelas. Gak jelas banget. Kayak mukanya gak jelas banget. Tapi nikmat kalau punya saya. Hajar cepat. Bagaimana sensasi mie ini? Ih, enak banget. Terlalu pedas mie-nya guys. Sambil menunggu habis makanannya, jangan lupa di subscribe dulu channel ini. Semoga lebih banyak lagi yang menonton, semoga lebih banyak lagi yang mensubscribe, oke? Tolong dukung channel ini dengan cara mensubscribe-nya. Ayo cepat. Dan ini juga punya channel yang apa namanya? Channel apa? Channel saya segala wae. Iya, tolong juga di subscribe channel ini. Subscribe ya. Lada. Bahasa Indonesianya pedas, lada itu bahasa Sundanya. Mie saya sedikit lagi good people. Ayo cepat habiskan karena ini mukanya sudah agak kuat. Sungguh guys, ini tantangan pertama paling ekstrim yang pernah saya alamin guys. Ya. Kamu pertama kali mie dicampur dengan yang ada di sini. Iya, pertama kali. Kalau kamu? Pertama kali juga. Iya. Sangat aneh banget ini. Kalau saya Challenge ini pernah- sangat aneh banget. Kalau saya pernah melakukan challenge mukbang misalnya yang level maksimal. Oh itu pedasnya sangat gila, pedas banget. Saya sedikit lagi hajar. Kuat, Bung? Keluar. Karena di sini tidak menyediakan minumannya karena agar mendapatkan sensasi ekstrimnya makanan ini. Ayo, hajar. Kemungkinan saya nyerah aja. Kenapa duduk? Nyerah kenapa? Pedas banget. Tambah bon Belum cabe ada yang masalah. menghabiskan. Cepat. Lidah saya sudah meleleh guys. Akhirnya saya Pedas yang banget. pertama menghabiskan mie ini. Saya wajib untuk menghukum kedua teman saya, oke? Mohon maaf guys, saya sudah gak kuat lagi untuk Ya. menghabiskan ini. Saya juga, mohon maaf. Nah, karena saya sudah berhasil menghabiskan mie-nya yang pertama, di sini saya akan menghukum kalian berdua dengan pengen tahu hukumannya apa? Pengen tahu, Bung?
Pengen tahu? Pengen tahu juga. Ah, ini dia hukumannya buat kalian. Harus memakan buah lemon. Bagaimana rasanya? Pasti manis ya. Saya gak tahu bagaimana rasanya pada ketemu dengan buah lemon ini. Silakan ambil satu. Oke. Dan ekspresinya harus dilihati sama good people yang sedang menonton. Harus Kamu dulu? habis ini. Pokoknya harus. Oh, kamu dulu, aku dulu. Mulai tahu baperangan, mulai. Satu persatu. Oke. Kita dulu. Yang Yang pertama pertama, dulu oke. harus habis. Ini harus habis. Oke. Ekspresi wajahnya harus dilihati sama good people, lihat. Pasti kuat. Oke. Oke. Silakan. Ini asam banget. Iya. harus habis. Ini pokoknya harus habis. Tunggu dulu. Silakan. Asam banget. Ya, silakan harus habis. Ekspresi wajahnya harus dilihatin. Aduh. Sampai muncrat. Good people sampai muncrat. Aduh. Bagian kuat sudah nyerah? Nyerah. Silakan bagian Om Odak. Silakan Om Odak. Siap, mulai. Ya, dimulai. Go. Ekspresi wajahnya. Ayo, bagaimana? Harus habis. Tadi lada ditambah asam. Apa Mantap itu banget, bahasa guys. apa lada? Pedas mungkin ya, pedas. Pedas. Ya, sekali Bahasa lagi. Sunda. Sekali lagi. Wow. Ah. Oh, ekspresinya. Jaga kuat guys dengan challenge ini guys. Ah. Sungguh luar biasa. Terima kasih teman-teman saya berdua ini sudah melakukan challenge mukbang challenge. Di sini saya penasaran memakan buah lemon ini. Saya ingin mencobanya karena saya pertama sih yang sudah menghabiskan mie-nya. Saya penasaran untuk mencoba lemon ini. Bagaimana rasanya? Oke, kita coba. Gimana kok? Wow. Ternyata asam, sangat asam. Udah, saya sudah mencoba. Ternyata sangat asam buah lemon itu ya. Oke. Sekian video dari saya. Jangan lupa subscribe channel ini. Dan sampai ketemu lagi di lain waktu. Oke. Subscribe. Subscribe. Terima kasih. Sampai jumpa guys. Oke. Terima kasih.